Ulang sakali. Alhamdulillahirabbil. Kalau tapandang mancari awak. Salanjuiknyo, mari kito tetap basalawat kapado Nabi Besar Mustafa Muhammad. Sakali lai, Nabi Besar Mustafa Muhammad. Kalau samangaik, kecek cinto ka Rasulullah, basalawat kan lambek, indak samangaik. Yang mano Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah memperjuangkan kito umat samanjak daripado lembah kejahilan, kini kito lah dibawo ka puncak ketaatan, yaitunyo Islam yang kito rasokan pado saat kini. Jadi, kalimat partamo, Al-Mukarram, yang samo kito muliakan, guru tetap kito nan basamo. Alhamdulillah, baliau alah dapek hadir di sisi kito nan basamo. Buya kito nan basamo, mari kito mintak doa kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga guru kito nan basamo selalu disehatkan oleh Allah zahir dan batin. Sorang tu. Ulang sakali lai. Mari kito doakan guru kito, semoga selalu disehatkan oleh Allah zahir dan batin. Sabagiannyo ado urang nan mincu aja baru deh. Nah, dan mudah-mudahan guru kito selalu dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tak kalah pentingnyo, selalu terhindar daripada fitnah. Amin. Kenapa ambo sampaikan seperti demikian, Bapak dan Ibu? Pado zaman kini, zamannyo fitnah. Urang banyak nan indak sagan dengan ulama dengan sekarang. Tapi apa ulama jadi target? Apabilo kasa, apabilo kareh manyampaikan pangajian untuk hak, untuk yang benar, inyo apo mambunuah ulama tu, iyo tu indak? Padahal ado kajadian, baik di Pakanbaru, baik di Aceh, negeri Aceh Darussalam. Ko partamo, urang manjaga ulama ditembak. Sampai kini ndak jan lai baproses ke model lain. Ambo di siko ko kali lo mangaji, ambo lo ka siko manembak ambo. Ganti bo lai. Tapi tembak jo pakai batin, Pak. Jo parasaan, Pak. Pakai hati tu, Pak. Kenapa? Ambo mancaliak itu dunsanak yang hadir pado ini malam, mancaliak antusiasmenyo. kaum ibu dan kaum bapak, dan para ahli-ahli zikir yang datang dari Kabupaten Padang Pariaman. Ambo juo urang Kabupaten Padang Pariaman, lebih tepatnyo Singgiang. Kan tahu Singgiang nah? Kalau namo kerennyo Suber, nan labiah viral tu Sungai Garinggiang. Nyo tu kampuang lain, namo kampuang tu, kampuang itu, jadi tu. Ah, Singgiang je lah. Singgiang. Teristimewa kapado senior ambo, yaitunyo Kakanda Ungku Sidi Ali. Sabananyo Kakanda alah ka mangipia sabananyo. Yo, nah, ka sabananyo manjadi urang Cino, manjadi senior ambo. Kalau ka sabalah siko, baru gaek dek Ungku Sidi. Dan siko, senior ambo. Tu raso manjadi urang Cino tu, Nah, umumnyo salam kapado kaum muslimin dan kapado kaum muslimat. Mudah-mudahan kito sagalo kito yang hadir pado malam kini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Iyo, kito cinto kapado Nabi? Iyo. Bagaimana cara kito mambuktikan cinto kito kapado Nabi? Liau muah awak, labiah cinto awak ka Nabi kapado ajo awak. Nan manjawek urang nan baajo je lah, nan indak baajo je manjawek. Baajo nan mati je lah, tolong manjawek. Nyo lu baajo, nyo satolong manjawek. Lumpo urang tanyo banyak. Oi, sagalo urang nan baajo, lai amuah awak, cinto awak banyak kapado Nabi daripado ka ajo awak. Indak mano tu, sabuik indak barang nan baajo kini ko. Banyak baajo kini ko. Tu mah cubo. Ado di lapau. Ado di lapau sakali lah. Lai. Ah, kalau mulai mangaku, maksudnyo dia tu itu lengkap. Nah, lanjut. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Sampai dah. Ini sudah tu sampai. Nah, tunggu ini lah, nama tidak dapat, kali-kali ini berdoa lah, dapat kita jawab. Ada namanya, Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah Ilyas? Halo? Banyak. Assalamu alaika Zainul Anbiya'i. Dia nak rancak nak bunyi nak. Awak nak pandai bunyi nak. Ya tak? Panjang nama tu. Bako model tu, tu. Banyak ragam macam cara, cara kito untuk mendapatkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik di kito di dalam kito menjalani kehidupan, jan iko tu di masalah iko banyak tajadi kini. Pakaro sumbayang subuah bantuak tu. Pakai kunuik, indak pakai kunuik, nyo batangka. Nan indak buliah urang indak sampo sumbayang. Bisa pakai tak? Maupun pakai kunuik, walaupun indak pakai kunuik, terserah. Tidak, nan tidak boleh indak sampo sumbayang. Tu mah, Tuanku mah, ambo yo khutbah Jumaik pakai baso Arab. Kenapa ambo itu? Ambo baramal manuruik ilmu nan meyakini daripado guru ambo dapek. Jelas? Pakai kunuik bantuak tu pulo. Jadi, kini pado dunia kini, kito hilangkan perbedaan, kito hilangkan pertikaian, kini kito baramal manuruik ilmu yang kito yakini. Jelas? Halo, kadang ditanyo lagi ka urang nan manyalah kunuik Nabi ko, ha? Nan mambaco doa kunuik ko, ha? Ditanyo dalil Al-Quran dan sagalo macam, ndak lo jaleh lo deh. Nyo singgo mangecek lo jaleh deh. Kini, kalau ndak tantu, awak lebih baik diam. Kenapa? Diam itu emas. Jelas? Wah, kau tunggu, kau mulai, kau tu lah magiak-magiaknyo dari kami. Sabananyo suaro nan dari itu. Kalau ati ambo disabuik, wai, andaikan engkau tahu perasaan. Wai, nak baiak ka elok. Yo toh? Kiro-kiro awak duduak model ko boleh jalai ka Sampurno gagah nampak tak? Halo? Ma nan rancak ambo tagak pado duduak? Nan ma nan sabana, ma nan rancak ambo tagak pado duduak? Nah, kan lah awak caliak ambo sagalo alah, nah. Ha? Indak tu nampak dek awak sagagah ko, ha? Tapi urang ni nampak ambo indak. Nah, ambo kalau basabuik, wajah-wajah dunsanak ambo yang nampak daripado malam kini, ya, mungkin ndak asing bagi ambo lai. Lai kito mancaliak 5 tahun di balakang, ambo managang pulo putiah di kami jamban siko. Ha? Kito kana jo lai. Mangko kan nak takana, kini sari tongku bubuak kini gagah, itu lah muko awak. Ha, itu sabana. Kalau urang dek sari je muko ambo, mungkin masih ingek samo ambo. Halo? Kita kana-kana lah. Kalau dek sari tu yo, awak bapakiah, yo buah, yo bantuak. Kalau disabuik barasakan pakiah ko yo, basalangkah banyak bapak dan ibu. Ado sakali ambo curhat sangenek nama dah. Ha. Sangkek tu awak patang awak. Patang awak ko kena. Digosok guntie ko lai tu. Di tahu dah mano tu guntie namo tu kami sandang tu, tu. Guntie namonyo. Digosok guntie ko elok-elok. Ah, kebetulan ado sarawa pendek, samo warnanyo guntie cako, putiah pulo. Guntie cako pakai piluruik. Di tahu dah pakai piluruik, pakai tali. Nah, sarawa pendek ko pakai piluruik pulo. Tapi ko tu jan galak, capek lah, lo tahan. Ah, jadi, awak lalok pagi, baambiak nan guntie cako untuak ka banta. Baambiak guntie cako ka banta, takuik jan diambiak dek kawan. Kayo, sudah tu, jago pagi jam 5 tu, 4.30. Wah, wah, disuntik cako ka malipek je pangana awak. Lah dituka urang sajo awak lo ndak tahu awak doh. Rupo gunting ko dituka, banyak sawah pendek, kiro dituka, awak ndak tahu. Tanpa disadari, langsuang aja lah awak makiak. Itu yang mana, yang mana? Tapi ndak apo, aktor itu lah, ndak boleh karuan. Ndak boleh jalan, ndak apo lah. Ndak boleh jalan, Pak. Ndak apo lah. Nah, sasudah tu baliak, "Assalamualaikum," kecek awak. Yo, nak pakiah tu, indak baibo-iboan salah. Kalau baibo-ibo tando alun makan pakiah tu, bawa je lah pakiah tu makan, nak ka ilang lai tu. Tapi di kuaik assalamualaikum bunyi, kancang bunyi, tu tando lah makan, itu tando lah tu. "Assalamualaikum," kecek. Waalaikumsalam. Tu lah rancak tu, dulu kan ado cilako, mau pakiah hari pagi je. Kecek minta sadakah, awak sabananyo, awak ado minta sadakah, minta salam, eh. Kok mau lagi, dia diam. Maksudnyo dia pun ado awak, ado minta sadakah. Nah, lanjut. Lah sudah tu, balai. Kabatulan mandeh. Nan maagiah ko yo bana nak lagi rancak. Awak lah mulai baruncak malah sini. Bahwa manusia, Bapak, aja jujur kita, Pak, jangan ada dusta di antara kita. Jelas. Yo, main banyak barancak, wah, anak ni, yo, sampai CA lo. CA dia lah, kita lah. SMA. Awak ko gambuik ka masiak ka depan, eh. Nah, ado lah panduah ni ambiak di siko ni, Bang. Gagah bapasang rupiah elok-elok, bantuak SBY bantuak. Yo toh, lah sudah tu, inyo mancaliak dek awak, awak caliak awak inyo je nah. Nah, tu pangana awak tadi sadakah tu dah. Kebetulan sabalah rumah cako ado eler. Tantu, tantu bareh ka mancoroh lah, iko sagalo macam lah. Tantu nak fokus bana awak, fokus awak ka muka yang setempat. Inyo caliak ka awak, awak caliak ka inyo. Alah, kurang ka tu. Ah, baso romantisme, nak bayar. Nak bayar pandang pertama tu, nak bayar, kato sudah tu, ya. Mancoroh je di bawah. Mancoroh je bareh ko di bawah. Awak ndak tahu doh, panyangkoan awak di sampiang rumah cako tu, eler, eler tu bareh mancoroh, eh. Rupo di bawah, ndak tasadar awak. Dia ulah mancaliak muko inyo, yo mano rancak nak gadih ko ni. Inyo nan bana-bana lenggok-lenggok jalan, yo, bana-bana baiak. Baetong tu kiri kanan, kiri kanan. Astagfirullahalazim. Nan tantang pado kode ko, ayo bana. Kalau kami laki-laki ko, kalau dicaliak ko badoso kami. Kalau dicaliak mubazir, jangan-jangan nampak. Aku, woi. Aja jujur awak. Kenapa? Bako model tando awak lain, no. Ikolah isinyo pado ini malam, Bapak dan Ibu. Kita memperingati kelahiran atau mentauladani akhlak Rasulullah. Bagaimana imannya Rasulullah, bagaimana jiwanya Rasulullah, itu yang perlu kita contoh. Kita contoh, itu gunanya kita memperingati kelahiran Nabi besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sambuang carito baliak. Indak jaleh lah urang sampai ka Makkah, eh. Nah, lah sudah tu, baa lai mancoroh je bareh tu. Dicaliak dek awak ka bawah. Wayah, lah baserak-serak bareh. Ndak satekong lo kandak. Saliter. Apolagi urang manggopoh, basalangkah bamudah ka urang pakiah. Pernah ambo di sari tadi maumah ndak jaleh tu. Pakiah kecek awak. Ayah ambo pakiah diambiak jadi minantu etek. Sampai kini ndak ditanyo-tanyo nyo ambo tu. Cubo kayo tabayang bana, tabayang tu, Wak. Namonyo etek tu di pasa. Apo namo dia bagi ko, nah, di rumah. Ah, awak tu lah yakin, Wak. Sudah carito tadi tu, apo sobok etek di pasa. Pasa Mangopok, pasa Barudak. Awak sangko mungkin, etek ko anak e amak tadi, udah. Jadi, etek tunggu manjadi tuan guru teh, ya, oke, jadi. Sabab kanapa maleh tu, ami-ami di dalam buku pakiah-pakiah, alun buliah babini sabalun manjadi tuanku. Alun jadi tuanku, baru buliah babini. Lah sampai kini indak ditanyo-tanyo nyo, Bu. Abalai. Bapak dan Ibu, arah tu lah parasaian, banyak kajadian-kajadian. Itu nan lagi garam manih namo itu. Nan cilako urang banyak, urang pakiah ko ado sabagian. Assalamualaikum, kecek awak jarak, nan jan gadang kecek awak. Nan cilako namo itu. Banyak kajadian. Tapi Bapak dan Ibu, kalau urang mangopoh ko basadakah pamurah, sainggo nak baa, iyo nak basadakah ka pakiah tu. Iyo tu dak? Agak iyo tu, ha, nah. Iyo tu jadi nak diparhatian. Astagfirullah. Astagfirullah minal khataya. Maksudnya apa, Bapak dan Ibu? Kami manjadi urang pakiah, pai kami mamakiah, ke mana pun kami mamakiah, kami balajar bana diuji. Bukan kami miskin, bukan ayah kami miskin, akan tetapi kami lai lo kepian joko kito risiko lonyeh. Akan tetapi, kami baa balajar diagiah urang, ndak diagiah urang, baa parasaan awak. Nak mambuduik je lah, mau makiah. Iyolah. Itu amanah daripado guru. Jelas? Bilo tu, bilo bajaga, inilah masanya. Ke mana pun kito bacaramah, baik apa pun itu jabatan awak, baik pun labai, baik pun tuangku, baik pun ustaz, apa pun itu pangkek awak, iyo tu, jan ke mana pun kito mambarikan ilmu dan pangajian, jan karano amplop, oi. Oi. Karano amplop ndak baa, karano kopiah. Sabo dalam amplop tu kopiah. Jelas? Ambo kamari nak mintak sadakah lai dah. Ndak ado gai bodoh beko ko pulang makasih aku, ndak baa-baa iyo, kecek awak, indak kau nak sagan. Jelas? Halo? Nah, maksudnyo apo, Bapak dan Ibu? Memang iyo, insya Allah, lillahi ta'ala. Kenapa, Bapak dan Ibu? Namonyo kito memberikan ilmu dan pengajian, isinyo, Bapak dan Ibu, untuk pelajaran kapado badan diri kito. Kito baru, apobilo taraso dek awak bakatu gubernur untuak maaja urang, baru mangko timbul namonyo sombong. Tu mangkonyo tadi ambo tadi sabalun mulai mangaji minta izin ka gubernur. Ah, namo itu bangun manggunokan adab. Kalau ndak baradab, awak ndak berkah kaji awak tu. Kaji tu mangko berkah karano namo panggunoan adab. Al-adabu minal amali. Adab itu lebih tinggi daripada amal. Jelas? Kok salah-salah sangaik, jadi ya, rancak ya, kagak. Aku masalah aku di depan guru aku ko, kadang-kadang di situ aku bagi internet, batal di bawah. Kan inyo baa dek kito, ambo aku mangaji, ya. Iyo, inyo baa dek kito, ambo kito manarimo ambo sakali lai. Baa tu nak baa, ya. Nak pulang ambo dah. Iyo, ambo kito manarimo ambo sakali lai. Nang ini ko nang. Nang rumah urang tu. Makasih ambo mangaji nak ka manjadi minantu lo. Namonyo kadang-kadang ada suara. Jelas? Ah, kalau lah tajalang atau nak? Hari kini lah jam bara? Hari. Hari kini jam 10.30. Kiro-kiro awak mangaji sampai jam bara, tolong jawab. Ah, jan sampai jam 12 lah, awak kawan kiro dah. Harapan ambo beko Bapak dan Ibu, kito batahan di subuah sampai subuah, neh. Iyo toh? Ndak sampai lah sudah bacaramah, nyo pulang, nyo tingga lah siap kiro lai. Ibo awak. Jelas toh? Sampai subuah, neh. Oh, ndak lo batahan, lai indak laki urang baco rawi. Iyo toh? Sabab kito mengharapkan syafaat Nabi besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beko rawi dibaco oleh guru-guru kito, beko siapa baco beko. Anan dibaco. Bismillahirrahmanirrahim. Jelas? Setelah tu, sacaro capek tu, sacaro capek, iyo tu, nan Siti Aisyah, nyo sarato jo rombongan bidodari di dalam sarugo. Nan bidodari di dalam sarugo, Pak, inyo mambaok haun-haunan. Tu mangkonyo kini kito pakai kumayan. Dalilnyo juo ado. Nak pandai-pandai ulama kini, yo makan kumayan tu lah. Jalai ado kaji tu. Jalai kesempatan kito jalai. Kini kito liek ko dulu. Jelas? Nan bidadari ko, Bapak dan Ibu, mambaok alat paragai, hias-hiasan. Kenapa? Manyambuik kelahiran Rasulullah. Ai, ikolah isinyo kito maulid Nabi pado malam ini. Kayo bayar surau, balakean tapi, balakean tirai. Di nan lain nampak ko, ado rambu-rambu siko, barancak-rancak siko, bayar. Dulu tu kalau di Mingga Oha, pakai lumpuang, pakai lampu. Iko sabagian urang ado lo ko masalahan ko. Iko karajo urang kafir ko mah, kato. Ado pohon semara namonyo ko. Iko nan pohon semara ko kompro. Iko tando kami mengharapkan syafaat Nabi. Beginilah bukti cinta kami kapado Rasulullah. Kami hias rupa, kami hias sedemikian rupa. Bagaimana supayo kami dapek syafaat Nabi besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, agiah lo hadis. Disamonai kalau ado urang kafir, akan ado urang lumpuang-lumpuang, pakai lampu, bagian-bagian nan piawan banyak. Ayo nak, banyak nak. Apo lampu-lampu dikeceknyo ka pohon semara. Ado nilai, "Man tasabbaha biqaumin fahuwa minhum." Siapa yang menyerupai satu kaum, makalah samo jo kaum tersebut. Itu ambiak dek untuak paruntuahan acara awak. Iko nan salah danga, iko nan indak baraja, gunonyo ilmu untuak mambian-bian urang tu. Untuak paujah urang. Kalau arah tu untuak ilmu nan, jangankan karamaik dapek, laknat nan dapek. Jelas? Halo? Nan baguno hadis tadi, "Man tasabbaha biqaumin fahuwa minhum." Gunonyo apo? Kito kalau ulang tahun pakai lilin, ayo karajo urang kafir. Jalai. Oi, sagalo urang. Iyo, nyo no. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Alhamdulillah. Minta doa yang nak. Artinyo, manyambah api. Kalau manyambah api, karano siapa? Karajo urang maju. Atu nan manyerupai satu kaum tadi. Jadi kecek nan mulia Nabi nan meriah-meriah tadi, nan manyerupai satu kaum, beda itu Bapak dan Ibu. Beda itu, bro. Oi. Jelas? Halo? Kini ko paralu kito katahui, kan? Jan baca buahnyo, awak ulang tahun tu, ko bahaso pulai umua. Jan pakai lilin. Nah, baa salamat ulang tahun yo, untuak tua, panjang umua, rasaki mudah, amal taat, iman taguah. Kalau gadih nonton capek balaki, dapek suami yang soleha. Kalau bujang, dapek istri yang soleh. Arah tu jelas, doakan. Panggia kami mandoa, jan ambo ko takuik awak jan tunggu imam basa, mandoa. Alah, tunggu imam mandoa, jan ambo nak bawa air, mandoa. Banyak guru-guru awak di siko. Mandoa, anu, mandoa, syukuran, oh, umur. Jelas? Kita pakai-pakai ini, itu bukan budaya kita. Atau apabila kita budayakan seperti demikian di Kabupaten Agam ini dan Kabupaten Padang Pariaman, wabil khusus Sumatera Barat, baru kalau itu juo dikawal awak, akan hancurlah Islam di ranah Minang, Pak. Jelas? Akan banyak pemurtadan. Sabab apa? Orang kafir banyak caronyo untuk bantuan kito, Pak. Yang dihancurkan otak kito, pemuda dan pemudi kito, dicuci jo apo? Jo itu, jo TikTok tadi. TikTok ni satu lo mancur, Pak. Kecewa aja ongah-ongah ni, kecewa dah baa. Kecewa dah baa, lo rasanya, ya. Lah jadi apo lo? Bebo dah lah memang. Ado lo kamera. Nah, dulu, nah, dulu, TikTok, TikTok, ado kamera. Ado pengajian, ceramah, dan segala macam. Isinya apa? Dengan ilmu agama. Maksudnya apa? Hal-hal santri, baso nasional, tapi manaruih pakiah santri samo darajat satitiak urang tu. Kadang-kadang urang malai dari pakiah, urang kaha dari pakiah tu bawa je dua bino. Salah urang, labiah-labiah tu aku masalah tu, kalau ini nampak wak, lah baholok deh. Salah urang je deh. Tu ndak Allah tu pemandai, tu pakai kebanggaan kami ko. Halo? Halo? Ini jalan, kiro-kiro jelas ndak apa yang disampaikan tadi? Kiro-kiro jelas tidak? Kiro-kiro jelas tidak? Lai. Jelas, kalau ndak lai. Ndak apa bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia lo. Kiro-kiro jelas tidak? Lai. Nyambung tidak? Ah, jelas. Ah, lanjut. Nah, kenapa? Iko perlu Bapak dan Ibu, ya toh, supayo apo? Mari kito lebih mencintai budaya Islam. Budaya kito, adaik Minang, adaik basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Kito mampunyoi raso jo pareso. Jelas? Bisuak baru kito sampai Bapak Ibu, banyak dan macam-macam nan ka mancua agamo Islam. Bisuak kini ya, tanggal 20 kini nak. 10 hari ni tahun baru lai. Kiro-kiro tahun baru sia tu? Kristen Masehi. Urang Kristen, urang Masehi. Payah lo manjawab. Nah, ambo bukan menafikan ini, tidak. Kenapa? Banyak urang merayakan tahun baru Masehi, nyo isi dengan hal-hal maksiat, nyo pacaran, gonceng sana, gonceng sini, batu, nyo gonceng baso, muko sama baso, 9 bulan baru kalua baso. Banyak kajadian pada zaman kini. Nan nampak bapadia je lah dati hera namo deko. Iyo tu indak? Iyo tu indak? Jadi kecek indak, nampak tu lagi. Astagfirullah. Nah, kenapa? Merayakan tahun baru Masehi ini bukan budaya orang Islam. Ini bukan budaya orang Minang. Betul. Ambo mengimbau, mungkin mewakili pemerintah. Salah awak ya, betul ya. Nah, mungkin inisiatif dari ambo sendiri. Sangat mengharapkan orang Minang, khusus nagari Mangkopoh dan kaum kito nopo Durian, anu, Pasar Durian, mengimbau kepada seluruh pemuda dan pemudi bahwasanya tidak merayakan tahun baru. Alangkah baiknyo kito banyak zikir. Banyak zikir yang dibaco. Kalau perlu, buek tabligh akbar. Supayo apo? Supayo kito batambah cinta kito, batambah kuaik keimanan kito kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabligh akbar alah ya, satu aku itu, tu, tu, undang, tak usah undang, ya, undang lagi, ya, kawan, tu. Yo, buatnya pengenai kawan. Ayolah. Maksudnyo apa? Isi kegiatan waktu malam tahun baru menyambut tahun 1 Masehi itu, ha, isi dengan hal-hal yang lebih bafaedah, bukan kambang api, bukan tiup trompet, alai. Maracun, malantong-lantong, bah. Petasan. Itu bukan budaya awak. Ya toh? Ambo harapan ambo, pemerintah Sumatera Barat lebih tegas memberantas, oh, tidak merayakan tahun baru. Bukan tegas memberantas urang Maulid Nabi. Jelas? Jelas. Ini babayo nampak dah, boy. Lebih tegas untuk memberantas. lai tu manjawab, tapi apalah daya. Lah, lai tahu, saudara pun nak tahu, jago sapo gitu lah. Ambo mangko lai baru sanak tahu. Bara tahun Islam 1442 Hijriah. Itulah kaum baru kita. Itulah kita budayakan. Itulah kita meriahkan. Ni satuju tu? Ulang baliak, ni satuju tu? Saparo jo sakali lah. Ambo sakik samangaik untuak manghidupkan cahaya Islam, Pak. Gitu. Lai satuju awak labiah tingkatkan lagi untuak maningkatkan, marayakan tahun baru Islam. Mudah-mudahan walaupun di ati awak indak pernah bagian dari doa. Apa ada yang kiro je kita bisa mudah-mudahan taamalkan di kita. Amin. Ya Rabbal alamin. Jelas? Nah. Sebentar lai. Ah, kita baca dia, tapi kan dia. Kita lanjut. Nah, kini kita udah proses lahirnya Nabi tadi. Bagaimana proses lahirnya Nabi, Bapak dan Ibu? Yo toh? Nabi, yo toh, dikanduang oleh Rasulullah Nur Muhammad, Nur. Dan Aminah kini baa mangko ka payahnyo manganduang. Nyo manganduang namonyo limbago Adam. Apo itu limbago Adam? Api, aia, angin, tanah. Tu mangko ka payah awak. Kalau caliak 3 bulan, apolagi ko urang padusi ko panganduang limau namonyo. Kalau panganduang limau tu lah rancak-rancak, pakai anggur, pakai minyak lasui, sagalo macam. Busuak yo awak dia, iyo tu indak? Minyak lasui, yo. Mangaku yo lah capek. Pulang awak bantuak landai nampak dia. Nak pulang mah abang-abang ni. Ado sabab banyak macam ragam, urang padusi ko manganduang, ado nan panganduang limau, ado nan elok. Kadang nan panganduang limau tu makan sabun ke tangah malam. Kadang indak ado di rumah tu bacari juo nyo. Kalau nak dicari nyo manangih-nangih, awak lah ibo mancaliak. Nak ibo ajo dah awak. Mantang-mantang awak lah manganduang, dah ibo sari, nak ibo ajo dah awak. Ado sampai-sampai kenangan masa lalu, ado pantai ke Doriah ke sari. Abang nak ka makan kacang di awak, ada ini nak kasih kue tu tangah malam. Dicari kan sampai kenangan awak di Pantai Padang lai, banyak macam lai. Awak balai takana-kana lo masa lalu tu lah babayo, yo. Iyo tu nah, so sweet bana kalau maso mudo lah, apolagi maso-maso SMA. Sagalo anduang-anduang nyo je lah kini tu. Pokok kami nan mudo-mudo je. Jelas? Halo? Nah. Dan manganduang tu bapak dan ibu, payah. Jadi, iko isinyo, mari kito muliakan ibumu. Ibu tu mangko dimuliakan, nyo tigo, mangandung, melahirkan, dan menyusui. Baa mangko katigo, nyo dek manganduang, melahirkan, balai, menyusui. Tigo dapek. Apo baa mangko dapek dek? Nyo ndak ado lah tu dek doh. Ndak ado nyo manganduang, ndak ado nyo manyusu doh. Ndak ado nyo apo lai? Malahian doh. Nah, inyo kadang-kadang tu rumah malahian inyo rumah kokoh, ado lapau je kadang-kadang tu. Kadang-kadang malahian, nah, awak lah di balakang masalah nak. Awak dah sato-sato. Ado lah namo itu. Apo namo Bang Indi, Wak Indi lah. Tapi awak punyo anak, awak masalah. Aja dua tong pulo di sebuah. Nan ma nan alun sumbayang, sumbayang lai. Nan ma nan lah sumbayang, jaga ibadahmu, bukan nya. Nya tu untuak urang tu, tu untuak awak tu. Jelas? Ulang aja. Nan ma nan alun sumbayang, mako sumbayang. Nan ma nan lah sumbayang, jaga ibadah. Nah, jadi alah lo kan, Bang? Dakek urang nan alun sumbayang. Jelas? Dakek urang nan indak amuah manjago amal ibadah ko. Kadang-kadang urang tu lai sumbayang, lai puaso, itu sagalo macam. Nyo buek sagalo macam. Tapi apa? Inyo nan sakik ati, nan bagunjiang taruih, nan busuak ati taruih. Ado jo dia, ah, sumbayang alah namo e. Iyo tu nah. Iyo tu kecek. Tigo tak sore, wah, itu mana? Maksudnyo apa? Bapak dan Ibu, memang iyo, kito baibadah ko, memang iyo, melaksanakan, namonyo lah sumbayang, memang iyo lah suah baibadah ko. Apabilo tingga sumbayang tadi, mako ibo, tapi apa? Nan susah ko, manjaga ibadah awak. Nan payah manjago ibadahmu. Nah, awak tu lah. Jelas? Halo? Nah, kembali kepada dasar kita tadi, Bapak dan Ibu. Nah, jadi Bapak dan Ibu, yo doh, kita menghormati ibumu. Hai manusia, hormati ibu yang melahirkan dan membesarkanmu. Agak, yo banyak ni, no, manual lagu ko ni. Yang sebaga-sebaga, bueklah, buliah kito balagu, tapi lagu yang penuh hikmah. Jelas? Halo? Halo? Iyo, kito harap kapado sahabat Nabi, Bapak dan Ibu. Iyo, mari kito banyak bersalawat kapado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anak kito sapa, sampai, anak kito sampai, sentiang ka mamilai, lamah ka manuruik, kurang ka manukuak. Iyo tu, baa caronyo, Bapak dan Ibu? Kalau kito ndak sampai, baa caronyo? Kuncinyo sumbayang. Ndak sumbayang. Kadang-kadang lah 72 umua ndak baa, ndak sumbayang lo. Adolah urang yang tadi tu. Kadang urang azan di surau ndak baa lo. Ndak ka 72, ndak 45, 75, sagalo macam. Ndak baa, ndak sumbayang lo. Kadang-kadang ado patang wak, ari tagak lo surang, alhamdulillah, kecek, tibo corona. Ndak tahu urang sumbayang ka surau, alhamdulillah. Alhamdulillah. Angka iyo banyak urang sumbayang tu. Astagfirullah. Nah, Bapak dan Ibu, kenapa? Solat itu penting. Kalau kito harok kapado sapaat Nabi, iyo, mangko kito ka dapek sapaat, a nan dikatokan sapaat, sentiang ka mamilai, lamah ka manuruik, kurang ka manukuak. Baa tu, kito dirikan sumbayang dahulu. Baa mangko sumbayang wak, karano wak urang. Jalai. Oi. Oi, sagalo urang. Baa mangko sumbayang wak, karano wak urang. Kalau lah mati, wak jan sumbayang, kalau awak sumbayang, wak. Baa mangko sumbayang wak, partamo, karano wak urang, nan kaduo, karano wak masih iduik. Kayo iduik sagalo lah, eh. Anak jawab bangga, anak bantu, eh, wak. Ko nama doa lamo, eh. Mati sagalo lah, eh. Mati kito sagalo lah, eh, ndak? Bakecek lagu kito lewat suruh kurang, kan, ndak? Urang kaya mati, raja-raja, tuanku, bupati, gubernur, menteri, camat, labai, Jokowi. Astagfirullah. Yo, mana tu galak. Alah, Itulah namonyo kito mangaji ko bajanjang naiak batanggo turun. Mangko ka dapek kito rahmat Allah, kito cari sapaik Nabi. Mangko ka dapek sapaik Nabi, kito cari barakaik guru. Barakaik guru dulu, sapaik Nabi, baru rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangko ka dapek sapaik Nabi, baru kito dirikan sumbayang limo wakatu sahari sumbayang. Bakecek tadi, namo nan sumbayang? Sumbayang li. Asiko li tu lai. Piaman li. Li jo siko yo. Sabo kan Piaman lah siko yo. Ha. Namo nan sumbayang, sumbayang li. Lai nah. Namo nan lah sumbayang, jagolah ibadahmu. Dan ibadahnyo, ulang baliak. Namo nan lah sumbayang, jago ibadahmu. Jan sakik ati jo ka urang ni dah. Kayo banyak sakik ati. Itu nan sampai tajadi, ya. Ya ndak? Banyak tajadi, loh. Apalagi corona kini, loh. Ini kan corona masih ado, ya. Corona. Mancaliaknyo mancaliak laki, bangka laki urang, itu tu banyak senior kini ko senang suami orang. Iyo lah senior nak senang suami orang. Indak itu. Atau caliak-caliak lah deh, udah. Udah Makasih, deh. Dari minum aia cako, sehat badan dengan izin Allah. Melalui apa? Melalui awak. Balai datangi di sinan. Dek wayai, bantuak ko mulia tiang yo, bantuak ko mulia tiang piak. Tiang piak balo jauah. Bantuak ko mulia tiang piak sagalo macam. Ko sia sagalo macam namo e lah. Salamo badan sakik, ndak ado urang nan nambah nan kaya urang anak. Ko mamulia bana tiang. Agak-agak bana lah. Bana lah, ko pinggang atau sakik. Ko bajalan jauah, bajalan jauah. Anak nan jauh, jauh, jauh. Ko dunia nan muda, nan ada, jauh, jauh, jauh. Agak-agak bana lah, Wah, nan di jauah lah, minum teh tanduk, kita ada bakso. Astagfirullahaladzim. Taraso dah sakik ini, ya Allah. Kalau lah sakik, dah kena ini, ya Allah. Wah, nan manci, ya Allah. Alah, alah, alah. Banyak. Ah, sehat, Pak. Alah kana iduik ka mati. Balai, di ma minggu, di ma bana kaji, a kato tuanku, a kato buya, a kato ustaz, la yadkhulul jannah, kato lain, tidak masuk surga orang yang suka memutus hubungan tali silaturahim. Itu bana, sangajo ati yang badatang kami, Pak, jo, neh, niang. Jikok lai kito bairing, lai, sakali barapa? Iyo, kito baminggu di siko. Jujur je lah. Bisuak kito buek minggu di siko kito ka lai. Sakali saminggu paling indak. Indak jo sakali saminggu, sakali 15 ari. Oh, kecewa ka tuanku itu sah undang yang mau nak lain, gai. Beda lah, Pak. Mangarti ka ndak? Tujuan apo? Supayo makin tahu kito dengan ilmu agama. Supayo apo? Samakin kuaik iman dan ketakwaan kito kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ado yang dikato guru takana awak, la yadkhulul jannah, kato urang lain, indak masuk surga orang yang suka mamutuih hubungan tali silaturahim. Ikolah isinyo. Kalau santiang ibadah awak, kayo bana awak, rancak lah bini awak, kalau ndak elok hubungan awak samo-samo awak, ai banyak ibadah awak, masuak narako je nyeco. Nah, ndak barasiah ati masuak narako je dunia. Nah, parlu hablum minan nas, baiak hubungan kito sasamo kito manusia. Ba maksudnyo, Bapak Ibu? Bukannyo ambo manuduah kito ndak bakasapoan, tapi kok ado. Kini kito nak basuo. Kini mudah-mudahan disampaikan pado ini malam. Mudah-mudahan ka depan kita kanal gitu. Bahwasanyo bahaya rupo e, indak bakasapoan. Dasarnyo di ma? Dari hati. Hati indak barasiah. Kenapa indak barasiah? Kurang zikir kapado la ilaha illallah. Kurang ingek kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Li kulli syai'in sikalatu wa sikamul qalbi bi zikrillahi ta'ala. Satiok nan kotor, ado pambarasiahannyo, ado dengan zikir kapado la ilaha illallah. Jelas? Satiok detik, satiok saat, kito zikir taruih. Sambia manggaleh awak bazikir juo, sambia mambuek anak awak bazikir juo, sambia mangecek samo urang awak bazikir juo. Tu baru caro-caro, ini barulah dosa kito ni. La ilaha illallah. Darah tu makasuiknyo, Bapak dan Ibu. Makasuik di tangguang awak, lalu kito tetap lidah kito malayani urang, malayani pelanggan awak, tapi hati kito tetap ingek kapado la ilaha illallah. Itu makasuiknyo zikir, jelas? Halo? Setiap saat, nah itu, jelas? Iyo, kau dapek di surau, di masajik, satiok